siman aki nos ta bay cuminsa cu e proyecto Traha na un Comunidad Feliz, cu ta un proyecto patrocina pa Samenwerkende Fondsen. E ta consisti di diferente aspecto, entre otro lessen di baile pa mucha, pero nos a cuminsa cu un curso cu yama Para Keto na Mi Mes, cu ta bay tuma luga dia 13, 20, 27 di maart y 3 di april di 7 or pa 9 or di anochi, y e curso aki lo wordo duna door di señora Tracy Werleman. E otro partinan ta siña maneha rabia y con pa resolve conflicto cu nos a uni den biba den armonia. Y pa ultimo nos a cera e proyecto cu Lanta Mucha den Armonia. Cu boso, señora Tracy Werleman, cu ta e trahador social cu ta bay duna e cursonan aki, y pa inscripcion, claro, por bin diaranson awo 13 di maart, 7 or, na prome cu 7 or, na Centro di Bario Playa Pabou, of durante dia por yama Cheyenne Clarissa, cu ta na 583 7775. Manera awor splica, e un diferente curso cu awor duna. Den caso aki nan mi duna 4 dia cada siman over di punto di para keto na mi mes. E prome ta cuminsa na ken mi ta. Nos kier bay laga e persona conoce ken su mes ta, e parti positivo y negativo, no? Y despues di esaki nos bay cu dia number 2, unda nos ta traha riba autoestima. Aki nos ta cuminsa cu e parti prome cu autoestima abou ta, kico ta mantene autoestima abou y con nos por traha esaki na dje. Anto nos ta bay sigui e siguiente dia, cu ta di 3 biaha cu nos bini, anto nos kier bay cambia e negativo pa positivo. Con nos ta bay cambia, con nos ta bay wak nos mes di un manera positivo y na final, den di 4 dia, nos kier pa e persona traha un imagen nobo di su mes. Nos kier pa e por wak su mes un imagen nobo cu no ta un hende negativo mas, pero positivo, y asina cu nan keda poco poco dilanti, realisa ora cu ta wak negativo, pa nos pusha bay dilanti di positivo. So, eigenlijk esey ta e curso cu ta bay tin, dus nos kier cambia e imagen di persona y na final di dia e ta wak su mes di un manera bon. Manera e nomber mi ta bisa para keto na mi mes. Dus mi kier para keto na mi mes, cu mi tin aki na hopi biaha nos a pasa den bida bay y nos ta focus riba nos mes. Anto nos kier cambia esey pa focus riba nos mes y cambia e manera cu nos ta wak nos mes. Dus e negativo e nan tin cu pusha un banda y nos se wak con nos por saca e positivo for di dje. Nos tin tendencia hopi lihe di wak e negativo y no wak e positivo. Ora punto hende kier impacta mi, hopi biaha nan ta wak e negativo cu impacta mi, pero no ta wak e positivo cu impacta mi den bida. So nos kier purba focus riba e positivo y nana, y di aki na adelante sigui riba esey. Esaki ta E Arubiano, e website.